Айшат, біз білген бізге көре Карачай-Черкес Республиканы халық поэтессасы біздің белгіледен біз. Кишерқуан Байдымат ба, сіз творчество ішілі әтесіз, арлай байламшылық жүріптесіз. Сағатта қалай ішілетесіз, не бұла күрешесіз, анысынан бір айтасыз. Вот шөнді заңыз ретхеміз, әйжігіт деген. Әрі золда айланған адамлаға, сау қайтығыз үзгі дегенде алғышса да, бек әрі зырды, сүреп әткенмен ол зырына. Бек заратама. Ол жыр сахнадан жырланған мұды? Сахнада. Оғасы жаңым шыққан түн әбір сүкін. Ха, шөнді заңыз зырды. Зырлаған әткенмен. Айшат, бұл әйжігіт деген жырғада, жырында әштіріміз қараушылыға шат пысатта. Байдыматны кесе энчи жазған мақамлары, жырлары кибік. Алла бір да белгілі орыс жырланы көчіргерлері бақытта. Ол жырла сіз келе жеткенділі білебіз. Бүгінде Қашқатау деген жырын сайлағымыз бөргеп сағатта. Анында бір күплетін өштірсең, бек сүйіттің арақыз. Жаулық жұғым батмайды, ақырын чық жүзеді, наным сүйет сүймеймеді, замана перкетеді. Ақ Қашқатау шақарым, тыңысыз жүрек мемен, тыңысыз жүрек мемен, тыңылы өтсен әсен. Бегеру, суыт құмчы жырыны әнді толысын дәштірейік қараушылығын. Наным сүйет сүймеймеді, замана перкетеді. Ақ Қашқатау шағарым, тыңысыз жүрекмемен, тыңысыз жүрекмемен, тыңылы өтсең әсен. Мен өсіп гүлчә жашнадым, 17 жылдан бері өз сүймеклегім жашнайды. Ақ Қашқатау шағарым, тыңысыз жүрекмемен, тыңысыз жүрекмемен, тыңылы өтсең әсен. Наным сүйемесе дейді, көздеріме қарайды, мені жуап бере алмаймын. Жүрегіме тарайды. Ақ Қашқатау шағарым, тыңысыз жүрекмемен, тыңысыз жүрекмемен, тыңылы өтсең әсен. Бошына мы күлге шықты, бір жұлды Кереченле келселеді, башқадат мені жаным. Ақ Қашқатау шағарым, тыңысыз жүрекмемен, тыңысыз жүрекмемен, тыңылы өтсең әсен. Тыңысыз жүрекмемен, тыңылы өтсең әсен.